La gestiun finanziala dalla vischnanca. Las finanzas pertoccan tut ils departaments, respectivamain tut ils champs. Era ti duessas damai enconuscher ils elements ils pli impurtants dalla gestiun finanziala. Las finanzas dalla vischnanca. Mintga vischnanca finanziescha sias incumbensas publicas cun taglias, taxas, contribuziuns u retschavs da concessiun e retschavs finanzials. Cun las entradas da taglia vegnan finanziadas incumbensas generalas sco per exempel la scola ed il sectur da traffic u da selvicultura. Las taxas cuvran tranter auter las finanziaziuns spezialas. Las finanziaziuns spezialas adempleschan adina in cert intent, per exempel il provediment d'aua, la serenaziun u l'allontanament dal rument. Il plan da finanzas. Cun il plan da finanzas dirigia la suprastanza communala las finanzas a media fin lunga vista. Il plan da finanzas cumpiglia almain trais onns che seguan il preventiv. Il plan da finanzas mussa, sche la finanziaziun actuala basta u sch'i basegna en l'avegnir per exempel in augment da taglia u sch'igl è pussaivla ina reducziun da taglia. Il plan d'investiziun appartegnent presenta tut las investiziuns planisadas ils proxims onns. La suprastanza communala adattescha la planisaziun almain ina giada l'onn ed informescha la radunanza communala u il parlament communal. Davart il plan da finanzas na vegn però betg votà. Il preventiv. Il preventiv è ina glista cumplessiva da tut ils custs e retschavs ch'ins spetga il proxim onn da gestiun. Midadas substanzialas en cumparegliaziun cun l'onn precedent duai la suprastanza argumentar. La radunanza communala u il parlament communal sto approvar il preventiv, ensemen cun il pe da taglia per l'onn vegnint. Da princip vala senza preventiv nagina expensa. Il preventiv mussa numnadamain quant che la suprastanza communala dastga sbursar en in onn per tge intent. Il quint annual. Il quint annual presenta la situaziun da la facultad, da las finanzas e dal rechav da la vischnanca ed informescha davart il diever dals meds finanzials. Uschia dat la suprastanza pled e fatg. Avant ch'il quint annual vegn publicà, al controlla la cumissiun da gestiun exactamain. Suenter recumonda la cumissiun a las persunas cun dretg da votar u al parlament d'approvar u da refusar il quint annual. La contabilitad publica. Ils elements principals dal quint annual èn la bilantscha, il quint da gudogn e perdita, il quint d'investiziuns, il quint da la circulaziun dals daners e l'annexa. La bilantscha mussa la situaziun da la facultad e dals debits. En la contabilitad publica differenziesch'ins sin la vart da las activas tranter la facultad finanziala e la facultad administrativa. La vart da las passivas sa cumpona dal chapital ester e da l'agen chapital. Il quint da gudogn e perdita cuntegna ils custs ed il rechav d'in onn da gestiun e presenta il resultat annual. Il quint d'investiziuns è ina particularitad da la contabilitad publica. El cumpiglia las entradas e las extradas per l'infrastructura publica, damai per exempel per la construcziun nova d'ina chasa da scola u per la sanaziun pli gronda d'ina via communala. Tot las informaziuns ed ulteriurs videos davart quel tema chattas ti sin la pagina web da l'Uffizi da vischnancas.